Total na 120,735,215.17 pesos na kantidad ng ilegal na droga ang mataryong pong nasamsam kan Philippine National Police Bicol antes na matapos ang 2024. Bunga ini kan 1,330 bypass operation sa bilog na Bicol Region kung saan 1,367 mga individual man ang nagka-arestar. 17,394.2230 na gramo ang nakumpiskar na shabu, 18,639.6617 na gramo ang nakumpiskar na marijuana, as in 41.7 na gramo nin cocaine. Camarines Norte ang nangingenot sa may pinakadakulang kantidad nin mga nakumpiskang droga, sinundan kan Camarines Sur, Naga City, Sorsogon, Albay, Masbate, as in Catanduanes. If you remember, nung first month pa lang ng 2024, ang laki na nang nakuha natin from Camarines Norte, papasok ng Camsur. And then, natitrace ko siya from February hanggang March. Hindi sila masyadong nakakapasok dito sa atin sa Albay. 2,208 man na kaso ang na-file na sa korte kontra sa mga sospek. Sigun sa tagapagtaram kan PNP Bicol na si Police Lieutenant Colonel Malu Calubakib, sa pag-entrada pa sa nakan presenting taon, naging mahigot na ang kampanya kan kapulisan kontra droga na nagresulta sa naunang bitan na akomplishimento. Number one, nagpapasalamat kami syempre sa mga netizens na sila yung nagbibigay sa amin information, yung mga barangay officials, kasi alam nila yung mga nangyayari sa kanilang mga area of responsibilities. Katakod kay ni, nagpapasalamat man ang PRO 5 sa aktibong partisipasyon kan komunidad sa kampanya ninda kontra ilegal na droga na naging liyabi man nga ni mapanimbag sa lahi ang mga nagagaramit asin nagpapalakop kay ni sa rehiyon. Asigurasyon man kan PRO 5 na mas papakusugon asin papaiguton paninda ang sa indang kampanya kontra ilegal na droga orog nangunya na paparanina ang local asin national elections. Para sa mga baratang tatak Bicol, Ariel Ubea.